Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad d-bedreɣ isem-im. Seg wul bɣiɣ-kem, cedhaɣ tamuɣli n wallen-im. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad d-bedreɣ isem-im. Seg wul bɣiɣ-kem, cedhaɣ tamuɣli n wallen-im. Snemt ɣer tfilmin kan. Tella cḥal ɣer tfilmin. Nnas Ɛabid, aha, ḍheb. Yula ma tɛelmeḍ, xas ur d-uɣal, ḥemmleɣ-kem. Ad sen-iniɣ i public, ad sen-iniɣ wid d-yusan ukelli. Aql-i nekk akked Ḥamid-nneɣ, voilà, akken ad nemɛawan tameɣra. Atan Maǧid-nneɣ dagi, ben voilà, akken ad nemɛawan ukelli. Aql-aɣ d nekkni ara iqeṣṣren lɣaci tameddit-agi. Ass-nni toujours, merḥba yes-wen, ɛeslama-nwen. Ass-nni, lḥemdullah, ssalamat, imi ur ten-iṭṭif ara ubeɛɛuc-agi, lḥemdullah, ffɣen-d akk seg uxxam ssalamat. Voilà, d ayen yessefraḥen. Nekkni aql-aɣ nhegga iman-nneɣ ad ten-nettraǧu. Nefreḥ yes-sen aṭas. Usan-d s zzyada, c'est-à-dire ass-nni vraiment. Mali iɛjeb-asen lḥal nutni, nekkni aql-aɣ très impressionnés, c'est-à-dire newhem imi d-usan s waṭas. Ass-nni, ɛeslama-nsen. Tanemmirt-ik a Lḥusin gma Meɛzuz. Ad k-d-iniɣ ad k-cekkreɣ d'abord keččini. Voilà, txedmeḍ si zik akkagi, tettabaɛeḍ akk wigad-agi ixeddmen akkagi tout. Saɛid Lḥsen si zik nessen-it, nekk ssneɣ-t, de toute façon, axeddim-is. Mais d acu ferḥeɣ tikkelt-a, imi i d-yeɛreḍ, dɣa nniɣ, le grand chanteur i nḥemmel, Rabeḥ Lani. Nekk d fan-ines déjà. Ad s-iniɣ ɛṭik ṣṣeḥḥa yeqbel ad iliɣ di tmeɣra, xaṭer yezmer un chanteur, ad s-iniɣ yexdem tameɣra weḥd-i. Donc, d lɛebd yellan d afennan. Iwala yiwen balak ur yessin ara, mais ini-as, oui, ok. Ini-as ad yettekki. Deg ṣṣeḥḥa Rabeḥ a gma Meɛzuz. Nekkini ferḥeɣ yes-k daɣen, a xuya Ḥamid. Tanemmirt. Voilà. Tanemmirt. Ifennanen, voilà. Ini-as wa yesɛa lɣaci, wa yebḍa yesɛa lɣaci. Voilà, aql-aɣ akked lɣaci, aql-aɣ nemyagar, wala ar d Allah, ça fait plaisir, ala. Ferḥeɣ mi k-id-mmugreɣ ula d nekk. Deg ṣṣeḥḥa Rabeḥ, aṭas balak i yebɣan amḍiq-agi-inu, d tama n Rabeḥ. Il y a des artistes, il y a des fans. Tefka-yi tegnit, ṣafi, usiɣ-d s la force ad qeṣṣreɣ tameɣra. Ẓuren-id wurfan, snad yimenɣan, gullen yir. Lerwan Lani Rabeḥ. fell-awen, merḥba yes-wen dagi à Montréal. On a passé une belle soirée. S lferḥ ameqqran i d-nusa ar dagi, l'année Rabaḥ. Les familles akk mlalent, tasa d way turu temlal akk dagini. Après le Covid-agi i ɣ-iferqen syagi. Ncallah kul seggas akkagini ad yettili ḥala lferḥ, ad ttemyin akk Yeqbayel. Ad wen-d-iniɣ bonne soirée, merci beaucoup. Saɛid ixeddem professionnel. Saɛid ad t-neckeṛ toujours, toujours ad d-nuɣal ama d ɣur-s. Ad sellmeɣ akk fell-awen. Voilà, wellah d ayen yessefraḥen, wellah ad tessewhem-aneɣ. Nekk akked imeddukal-iw, akked urgaz-agi d aɣ-d-iqeɛden tameɣra-agi. Acennay-nneɣ ameqqran, l'année Rabaḥ Lḥamid Uccen, d ayen i ɣ-yessefraḥen mliḥ. U ça fait grand plaisir mi nferḥ akkagi akk akken ma nella. Ṣṣeḥḥa, mi ad txedmem tameɣra-agi, l'année Rabaḥ, il a vraiment bien chanté aujourd'hui. Acu ara ken-d-nini, ssarameɣ-awen siwa rrbeḥ, ad ternum ad txedmem toujours les galas am zik-agi. Merci. Maǧid atan yeffer akk, ay wen-d-iniɣ, ur tteffreɣ ara wagi. Netta daɣen ay iqeṣren, c'est un artiste. Tameɣra-agi telha, tgerrez, beaucoup d'ambiance. Tɛedda akken yelha. Ixdem-aɣ tadwilt yelhan mliḥ mliḥ. Ad s-nini tanemmirt-is, zhan warrac-agi, yezha cciya lxaṭer-nsen. Ad nini tanemmirt i Lani Rabeḥ, imi ɣ-ixdem akka tameɣra-agi-nni, nferḥ aṭas, aṭas. Sellem-d beɛd ṣṣbeḥ-ik, am lmal nemmager-itt. Wissen ma ur zeddeɣ targit, ayen ɣa d-neffeɣ si tagut. Sellem-d beɛd ṣṣbeḥ-ik, am lmal nemmager tebzut. Wissen ma ur zeddeɣ targit, ayen ɣa d-neffeɣ si tagut. Ad imma umbiɣ, diri tmayen kerṭasen. Ayen ɛemmiɣ, diri tmayen kerṭasen. Ça fait plaisir mi d-nurza ar daya, acḥal ur d-nemlal. Donc, s lferḥ ameqqran i d-nusa. Ad cekkreɣ akk les organisateurs, ad cekkreɣ s kra win i d-yusan, s kra win i iɛawnen. Aql-aɣ ass-agi nruḥ-d nwali Lani Rabeḥ. Ça fait plaisir. Aslama-ines. Mreḥba yes-s ar tmurt-agi n Kanada. Acuntur nḥemmel-it, d aqbayli. Balak ma neṭṭalha, ussan-iw ɛyan, ad imur hennan, leɛtab amudni. Ẓuren-id wurfan, snat imenɣan, gulen irebḥen, di lqaɛa n teɣli. Balak ma neṭṭalha, ussan-iw ɛyan, ad imur hennan, leɛtab amudni. Ẓuren-id wurfan, snat imenɣan, gulen irebḥen, di lqaɛa n teɣli. Ahat ur yeqslam, ahat ur yeslam, yerfed leqlam, ahat ur yeslam. Win i kem-yebɣan, Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad bedreɣ isem-im. Ktaɣ lehdur-im, d imeṭṭi n yiẓri-m, d-fkan tayri, ma teddukel d tayri. Ffudeɣ udem-im, zheblent wallen-im, ctaqeɣ ṣṣut-im, ad d-yessawal s yisem-im. Ctaqeɣ lehdur-im, d imeṭṭi n yiẓri-m, d-fkan tayri, ma teddukel d tayri. Ɣeṣb leɣyab-im, ay tessem wul-iw, ɣeṣb leɣyab-im, ay tessem wul-iw. Ttṛaǧuɣ lecku-inem ad yaker lferḥ-iw. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad d-bedreɣ isem-im. Seg wul bɣiɣ-kem, cedhaɣ tamuɣli n wallen-im. Ḥemmleɣ-kem, ḥemmleɣ ad d-bedreɣ isem-im. S wul bɣiɣ-kem, cedhaɣ tamuɣli.